Guðmundur Hólmar, þú varst sjóðheitir í dag, 13 mörk, ég held. Já, við höfum ekkert skulum ekkert aðeins, þetta var mörg skot, sko. Það var, na, jú, þetta var fínt. Það gekk ég vel hjá þér, þetta var svona, kannski jafnar leikur en tölur gáðu til kynna. Já, ég alveg sammál því, sko. Við svona tókum hann kannski, ég veit ekki, miðbygg setna áleiks að séu aðeins sammál, svo gerðu þér hann áhörð eins og við sem að þið myndi gera. En við náum að standa á okkur og klárum enn leik bara ágætlega, ég er bara sátt við það. Þannig að þetta var bara mjög erfið leikur og hérna við vorum líka bara búið undir það í þessu fríi sem við fengum. Nú, mistið þið Róbert af velli þegar gekk kannski svona sóknarleikurinn verð hjá þeim eftir það, þannig að þetta var svona hversu auðvitað fyrir ykkur? Auðvitað spila það inn í þeirri missa Robba, sko, hann breyna betri sóknarum í þessari deild, sko, þannig að hérna og hann var alveg búin að vera að refsa okkur, sko, þannig að hérna náttúrulega gífuleg fatt fyrir þá að hérna missa hann út af, sko, og gott fyrir okkur, aftur á móti. Nú byrjuðu svona kannski heldur brösulega, en nú erum komin við þrjá sigurleiki í röð, þannig að þeir eru kannski hvað, komnir á beinu brautina? Já, maður vona það, hérna, við náttúrulega vorum bara hérna mjög flottir í fyrsta leikum út af Haukum, svo höfum við verið svona duttum í smá lægð og hérna, hérna, við tókum bara smá sjálfskoðun og hérna vorum að unni í þögn þáttur sem að vorum alls ekki sáttum með og hérna og þeir eru orðnir svona betur núna en við okkur finnst við samt alveg eiga ýmislegt inni sko og ýmislegt alltaf hægt að bæta eitthvað og við erum bara hérna það er bara æfing sko strax á morgunastígi þannig að það er ekkert, við erum ekkert hættir sko. Nú deildin alveg hrikalega jöfn, tvö stig á milli næsta andstæðika topplaus Hauka og sjötta sætinu. Já, það er svona bara eins og við mátti búast við sko, það er hérna það er bara eiginlega, ef maður ætlaði að tipa þessu leiki, það var eiginlega bara vonlaust sko, það er hérna maður veit ekki neitt sko, veist, það er bara liðið sem eru að koma upp sem eru bara eins og IBF skilur, bara mjög flott og svo eru bara liðið að koma óvart og maður veit bara ekki neitt sko, þetta er bara hérna, ef maður kemur ekki á 110% veitt leik, það er maður bara að tapa, það er bara annað. Hvað getið þið tekið þessum leik gegn Haukum? Bara kannski svona heiltir besti leikurinn okkar í deildinni núna, kannski svona stabílist allavega hana. Við erum að koma enga svona mjög lélega kafla, kannski nema að það í byrjun, en það var aðalega bara óhengið það sem er sko. Þannig að mér varst bara nokkur flottur varnarleikur og svona að mestu aga sóknarleikur sem við tökum út úr þessu. Og svo náttúrulega heyrir alltaf flottur aftan Bubbi og Lalli. Guðmundur Hólmar, takk fyrir. Takk fyrir.